Azul, azul, akken wen-t-id-nniɣ ṣṣbeḥ-akini, ageffur yewweḍ-d ass-akini ɣef lewhi n 11 ar daki ar Tizi Uzzu. Yiwet ugeffur u mazal-it yekkat, ha? Voilà. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ? Awit yid-wen les parapluies, ssiwanat. Ḥadret iman-nwen. En avril, il faut pas se découvrir d'un fil et encore, aql-aɣ nettedder meɣres. Atan wagu ɣef tama ɛlayen n temdint, la haute ville, neɣ taddart n Rǧawna yettwaɣummen akkagi s wagu, ur d-tettbin ara, sbiṭar n Balwa diɣen ur d-yettbin ara, ad t-id-tettwalim. Ma i temdint yekkat ugeffur. Voilà, yekkat. U mazal yekkat, yebda tiyita ugeffur akini ɣef lewhi n 11. Ɣef 11 yebda ar tura, mazal ur ifuk ara, ar 11 u 40 dqayeq, neɣ u 45 dqayeq. Hatan. Voilà, aql-aken srid Tizi Uzzu. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ, ass-agi d ass n lǧemɛa, bien sûr. Voilà, tiswiɛin ɣelṭeɣ i la date. Temɣer, tuɣal temɣer.